Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Guarni minggu ta sadarion ima minggu Advent na parjulu. Doh topik dungo manomu-nomu haroroni Kristus. Jojo tu par mingguon. Huruya ni debata na ni haholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hami saluhut parhalado pasahaton tabe matu sude hamu ruas ni huria. Selamat Advent ma dihamu saluhutna. Dungo mahamu lau manom-nomu haroroni Kristus. Saya deon hamu ma debata puji hamu ma guarna. Di hari sadarion tamahi tamadok mauliate Tuhan Yesus Raja ni huria. Na mga leon partikian di hita marningot hari AIDS di Sadok Portibion buho di tanggal 1 Desember. Molo tapatupa perningotanon asa tuktakas do hita maboto jorbut ni AIDS na ro marhite penyebaran virus HIV. Jala laos di sadarion bohoma pantikarya hepata laguboti ni huriata 100 tahun. Pinajongjong ni Tuan Robert Rickstick, misionaris na Rosia Jerman, tuktakasdo di leo rohana makubasi akka nagale tarlumubi na di favel. Di parmingguon ta sadarion tawon ma ditangyang ta imanasida na manaon sahit HIV AIDS suang songoni ng akadungata na makubasi di pantikari hepata rabdohot akka naolo mangaleho dirina marhubas lao mangrupi na marsahiti asarap marlas ni roha saluhutna taparade marohata maredde mahita sian bukwede nomor 30 ayat sada dohot 1 ayat 3.
marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadian at mo palangit dohot tanoon. Amen. Pabo hamu matu borusion, idama nungaro hatuaon mi, idama ihutui bana do upas lehonon na, jala pamaloson na di jolona. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan dewata pargogo na suatu dosan nat mo palangit dohot tano. Hinorhonnya siniroham do ubahin sahat hami tu tahun huria na baruon. Lehon matu huriam tod di nabadiai dohot hamalon sian ho. Asalam rarat jala gada harajaumu di tonga-tonga ni hamion. Seleon mahiras derohat tu naposom maka tahun hatam. Asalam dengan huriam marhite siani, pargugui mahami mangului ho di bagasan hapor siaon na toktong, asamanahan hami sahatro di ujungna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita sian bukwede nomor 530 sia ayat 1 ayat 2. Tatangihon ma patik ni dewata di minggu sadarion imana tersurat di Matius 24 ayat 42. Ope dungo mahamu aidang di boto hamu arini haroroni tuhamuna ima sahatna atong rak mangidogugu mahita siat Tuhan debata ali Tuhan debata sai parguna mangulau no partibati. Mari de mahita sian bukwede nomor 136 ayat 5. Sajal
Refleksi peringatan Hari AIDS Saportivi. Setiap tahunnya pada tanggal 1 Desember, dunia memperingati Hari AIDS sedunia. Orang-orang di seluruh dunia bersatu untuk menunjukkan dukungan terhadap orang yang hidup dengan HIV dan mengenang mereka yang meninggal karena penyakit terkait AIDS. Setiap Hari AIDS sedunia berfokus pada tema tertentu, dan tahun ini mengangkat tema solidaritas global, tanggung jawab bersama. Semua pihak bersama masyarakat diharapkan berperan aktif dalam mengakhiri epidemik HIV. Tema ini sejalan dengan semakin banyaknya tantangan yang harus dihadapi oleh Hari AIDS sedunia di seluruh dunia. Didirikan pada tahun 1988, Hari AIDS sedunia adalah Hari internasional pertama untuk kesehatan global. Setiap tahun, badan-badan PBB, pemerintah dan masyarakat sipil bergabung bersama. Pemerintah kita sendiri menargetkan Indonesia bersih dari endemi AIDS pada tahun 2030 nanti. Di tahun 2023, kasus human immunodeficiency virus HIV di Indonesia meningkat. Juru bicara Kementerian Kesehatan Dr. Muhammad Syahrir menyebut penularan kasus didominasi oleh ibu rumah tangga. Berdasarkan data Kementerian Kesehatan, jumlah ibu rumah tangga yang terinfeksi HIV mencapai 35%. Jadi penularan HIV melalui jalur ibu ke anak menyumbang sebesar 20-45% dari total kasus. Dan saat ini kasus HIV pada anak usia 1-14 tahun mencapai 14.150 kasus. Angka itu setiap tahunnya bertambah sekitar 700 sampai 1.000 anak dengan HIV. Penularan HIV masih akan terus terjadi sebab dari 526.841 orang dengan HIV, baru sekitar 429.215 orang yang sudah terdeteksi atau mengetahui status HIV dirinya. Artinya, masih ada 1.000 orang dengan HIV yang belum terdeteksi dan berpotensi menularkan HIV ke masyarakat. Jadi penyebab penularan adalah karena rendahnya pengetahuan tentang pencegahan dan memiliki pasangan dengan perilaku seks berisiko. HKBP telah menjadi salah satu ujung tombak upaya penanggulangan HIV dan AIDS. Sejak tahun 2003 sampai 2023, ODHA dampingan Komite AIDS HKBP berjumlah 1.137 orang, laki-laki 833 orang, dan perempuan 304 orang. Berbagai kegiatan dalam bentuk penyuluhan, pelatihan, pendampingan, penguatan dan pemberdayaan telah dilakukan sampai ke pelosok desa. Komite AIDS juga menyediakan rumah singgah bagi ODHA orang dengan HIV AIDS yang tidak diterima oleh keluarga dan masyarakat. Juga sebuah shelter anak dengan HIV AIDS House of Love. Semua upaya ini tidaklah cukup untuk menanggulangi merebaknya HIV dan AIDS tanpa dukungan seluruh jemaat HKBP baik dalam negeri maupun di luar negeri. Dukungan semua distrik melalui pembentukan AIDS Ministry di masing-masing distrik HKBP adalah termasuk upaya efektif dan strategis dalam pencegahan penanggulangan dampak HIV AIDS. Oleh karena itu, momen peringatan Hari AIDS sedunia 2023 yang dilaksanakan setiap tanggal 1 Desember diharapkan agar seluruh jemaat dapat melaksanakan janji untuk ikut dalam pencegahan HIV mulai dari diri sendiri, keluarga, jemaat, bahkan masyarakat. Setiap jemaat dapat menjadi sumber informasi yang benar mengenai HIV dan AIDS, bahkan memiliki sikap penerimaan terhadap ODHA di lingkungan di mana dia tinggal. Tidak menekan stigma dan diskriminasi kepada ODHA sebab mereka adalah sesama kita. Dengan demikian, mari kita bergandengan tangan meningkatkan kualitas pelayanan, pencegahan dan penanggulangan HIV dan AIDS.
Di jauh Tuhani do hita mabuat sodang hati urun asa mangulu pakirimon dia kadongan na mangadopi hapor suhon alani sahit na songgop tu pamatangna. Advent imatik kilau makirim marlas ni roha do hita di haroroni si palua hita sian ragam ni nama bain hita manaon na hatsit di Portibion. Radema hita mabuan barita na uli tu sadok Portibion. Songo Tuhan Yesus rade lau makokop saluhut jolma manusia marsanga ma Tuhani. Maredem hita sian bukwede nomor 195 ayat 2 1 ayat 3. Dosata mertangiang mahita ale Tuhan debata pargugu na suatu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa na nangolon rotu jolo habangsa habadiaon mi manopoti jala mangangguk kod dosa nami masa jojot warsaki hami ho marhite pikiran dohot hata, dohot pabainan nami narwai. Daku haholongi hami ho sian nasa rohanami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa todi nami. Dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dak doso diri nami huwek kami. Dibaheni, tamado rimasammu jalau humamu hami tuhamatean saliling nililing na. Alay na mapurus mahamin waing tuasin roham na gudangi mangido siyan nasa rohanami hasisan ni dosa nami sa luhut na. Sa Europi mahami paubaw rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak hakolongan ni roham si panguluhami dohot ala ni guarmu na badiyai ale Tuhan saya si maroham di hami halak na dangolon. Amin. Tabi gema baga-baga taringot tu hasasani dosa. Molo tungadong manang naise na mardosa, adong do pangodiatta diamai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jalaibana do pardiganan taringot tu dosatta. Alay dada holan taringot tu dosatta. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut Portibion. Hasangapon ma didebata na digijang. Maret de medasian bukwed de nomor 437 ayat 3. Do
Jesus maringan dia, Jesus maringan dia, Jesus maringan dia, tung nasonang dohau, tung tu Jesus tung Jesus maringan dia. Tatangion mahatani di bata turpuk epistel di minggu tasadarion tersurat di Psalmen 80 mamuka san ayat sada 1 ayat 8. Edesian si asap ale si parmahan Israel say manangi maho ay hodo si adu Joseph songon biru-biru say padari dahon maho ale namar habang sohon herobim. Ale debata say pasuang mahami jala pasihar buhim asa malua hami. Di pangaton hodo tunasida roti ilu-ilu jala di painu pokodo tunasida ilu-ilu martahu-tahu. Ale debata sebaot say pasuang mahami jala pasihar bohim asa malua hami ido sahatna martua do akan natumangion hatane debata jala naupyoksa amin. Maret de mahita sen buked de nomor 340 sada ayat sada dohot ayat pitu. Tahatidak pon maha porsiaw tei songon na hinatidak pon nidong atas sa porsiaw di sadok portibion ra mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama parguna suatu dusan natmo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tibuan si Maria naga begabia siatot di perbadia andorang so haguguan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na matatarpazol do ibana di hau pinor silang na tuat tubanu atoru dong ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahutul siamu ni debata Jehovah
amanai parguguna suatu dosani di sini mana paimunak sugut tutanoon manguhumi halak na mangulu duhot na mate au porsia ditodi perbadia jaladong sadahuria nabadia huria atau panalak Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dia taina mandok mulak mangulu sugut daging ni halak na mate dohot dia ngoluan na suara sudah. Amin. Korsian ina parari Kamis diudutima anon muse korsian ama Immanuel. Ya. Dek, siap.
Tikting namasa di Huriata ni Minggu tanggal 3 Desember 2020. Tikting Parjolo Peleat Tujolo Sadario papungu Peleat Tujolo dohita di bagasan aplop bahen haperluan Natal di Huriata tapasahat maasian perbueni hapor syauta. Tikting Paduaut Tupak tuha perluan operasional Huria. Hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 Patupan di Huria do papungu tupak bahe tuha perluan operasional Huria siganu bulan di bagasan amplop tapasahat maasian lastroha songon perbueni hapor syauta. Tikting napatuluhon Padidion Nabadia. Hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 di permingguan pukul 10.00 WIB di Patupa Huriata do Padidion Nabadia tuaka poso-poso yanakon ni ruas ni Huriata marguru natoras di hari Jumat tanggal 2 Desember 2020 masuk pukul 10.00 WIB laos dibuan masurat pengantar sian situa wing nabe. Tikting napapaton Dewan Koinonia Seksi Lansia Sadarion Ima Apen Parjolo laos di Patupa Huriata do di permingguan pukul 10.00 WIB pasahat ulus tu anggota penguat lansia nama ulang tahun pardongas sarepeon pa 50 tahun ton dohot nama ulang tahun hatu tubuh pa 70 tahun ton penguat lansia do makobasi di permingguan di pukul 10.00 WIB domutu parheheon lansia. Tikting Palemahon Dewan Diakonia Seksi Sosial tabuan ma ditanyakta akar wasni Huria na di bagasan persahiton songonang tarsurat di tiktikta. Tikting Paunopon Natal Parhalado HKBP Resort Cibubur di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 Patu Pauni Huriata do Natal Perhalado dohot keluarga masuk pukul 10.00 WIB. Tikting napabituhon Majah surat sian kantor pusat HKBP Piaraja Tarutung Sadareon ditolu permingguan jahonot taro surat sian kantor pusat HKBP Piaraja Tarutung taringot tu perningotan hari AIDS Pertibi dung sidung Majah tikting. Tikting napauluhon ruas namoding Nunga marujungulu ruas ni Huriata ima naparjolo Meses Boru Marbun Opu Laura Boru umur 27 tahun. Tadingan ni amang Situa Portebi Marpaung almarhum Opu Laura Doli tanggungan ni keluarga amang de Marpaung Minang Boru Marbun marengana di Jalan Buni Gang Salak Raya nomor 10 Sia RT 010 Sada RW 004 Munjul Manang Wiktolu. Moding na di hari Selasa tanggal 20 November 2020 tudian di Bonapa Sugit. Napa dua hon ruas na moding manang tikting tambahan. Saud Simamora umur 5 tahun. Nah hinabaluhon ni inang Romasi Boru Simanulang marenganan di RT 08 RW 06 nomor 20 Sia Kelurahan Kelapa 2 Wetan Manak Muiklima moding Sedarion Manang Nasugot Minggu tanggal 3 Desember 2020. Majah surat sian kantor pusat Piaraja Tarutung nomor 1524 garing L16 garing angka Romawi 11 garing 2023 hal peringatan Hari AIDS sedunia. Yang terhormat seluruh warga jemaat HKBP dengan perantara pendeta resort di tempat. Salam dalam Yesus Kristus. HKBP AIDS Ministry telah 20 tahun melakukan upaya pencegahan dan pengendalian HIV dan AIDS di gereja dan masyarakat
dalam rangka peringatan Hari AIDS yang jatuh pada tanggal 1 Desember 2023, HKBP mengajak semua komunitas untuk bersatu dalam memerangi AIDS hingga tahun 2030 dengan tema Let Communities Lead, biarkan komunitas memimpin. Sebagaimana tema global Hari AIDS Sedunia tahun 2023 dan tema nasional Bergerak Bersama Komunitas Akhiri AIDS 2030. Hari AIDS Sedunia bukan hanya waktu untuk merefleksikan tantangan yang dihadapi oleh masyarakat terkait HIV dan AIDS, tetapi juga kesempatan bagi kita semua warga jemaat untuk bersama-sama mengakhiri endemi ini. Tema ini merupakan seruan supaya semua pihak dapat memperkuat kerjasama dan koordinasi dengan komunitas seperti penjangkauan populasi kunci di tes HIV, pencegahan infeksi HIV, dan penelusuran orang dengan HIV atau ODHIV, mendapat pengobatan, memantau kepatuhan, penelusuran pada pasien hilang kontak atau lost to follow up, dan pemeriksaan viral load atau PL bagi ODHIV. HIV dan AIDS tetap menjadi salah satu tantangan kesehatan masyarakat yang paling signifikan di dunia, terutama di negara-negara berpendapatan rendah dan menengah. Diperkirakan 24.000 infeksi HIV baru dan 26.000 kematian karena penyebab AIDS terjadi pada tahun 2022. Pandemi HIV tidak hanya mempengaruhi rumah tangga, komunitas, dan pengembangan dan pertumbuhan ekonomi dan bangsa. Menurut estimasi nasional tahun 2023, diperkirakan terdapat 515.455 orang terinfeksi HIV, sementara capaian dan penemuan kasus HIV meningkat bahkan lebih tinggi dari 10 tahun terakhir, yaitu 454.723 ODHIV yang ditemukan sampai dengan Agustus 2023 dan mendapatkan pengobatan 202.489, sekitar 45% dan 30% ODHIV dengan viral load tersupresi. Sementara HKBP AIDS Ministry yang sudah melayani mulai Februari 2003 sampai Oktober 2023 menemukan 1.137 kasus. Jumlah yang hidup dan masih tetap didampingi oleh HKBP AIDS Ministry sebanyak 833 orang dan meninggal berjumlah 520 orang. Kasus yang paling banyak ditemukan pada usia produktif, yaitu 18 sampai 40 tahun. Mereka berasal dari berbagai denominasi gereja, suku, juga agama, dan berbagai usia. Melalui tema Hari AIDS Sedunia tahun ini, HKBP terpanggil untuk tetap terlibat dalam peranan yang sangat penting dalam upaya pencegahan dan pengendalian HIV dan AIDS, serta bekerja sama dengan komunitas sehingga target dunia untuk ending AIDS 2030 bisa tercapai, yaitu 0 HIV baru, 0 kematian karena AIDS, 0 stigma dan diskriminasi terhadap ODHIV. Gereja juga diharapkan mampu menciptakan suasana yang aman, kondusif, dan ramah terhadap ODHIV, karena mereka juga adalah ciptaan Tuhan dan berharga di mata Tuhan. Oleh karena itu, melalui peringatan Hari AIDS Sedunia ini, kami mengajak agar kita mendoakan yang pertama, saudara-saudari kita yang hidup dengan HIV atau AIDS untuk tetap bersemangat menjalani kehidupan pada hari-hari yang akan datang tanpa merasakan dan mengalami stigmatisasi, apalagi diskriminasi terhadap mereka. Yang kedua, menyerukan kepada seluruh warga jemaat agar dapat menopang segala usaha pencegahan terjadinya stigmatisasi, bahkan lebih dari itu, sebaliknya membantu segala usaha mencegah penyebaran virus HIV atau AIDS. Yang ketiga, menyerukan
agar setiap warga HKBP menopang mereka untuk hidup dengan HIV atau AIDS dalam mengembangkan kehidupan ekonominya sehingga mampu mandiri. Dengan cara itulah kita dapat melakukan firman Tuhan sebagaimana yang tertulis dalam 1 Korintus 12 ayat 26. Karena itu, jika satu anggota menderita, semua anggota turut menderita. Jika satu anggota dihormati, semua anggota turut bersukacita. Selamat memperingati dan memaknai Hari AIDS sedunia 1 Desember 2023. Kiranya Allah Tritunggal memberkati saudara-saudari sekalian. Teriring salam dan doa, Kuria Kristen Batak Protestan, Eporus HKBP, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Acara Mardingot Ruas Nuriana Moding, Jongjong Mahita Saluna. Ujung perjalanan ninguli dongata, laos paingoton hita dosudi, nang hita pedi sadatiki tong dosongon nasida ikon moding. Alani toktong mahita marpakirimun na mangulu saliling di pertibion. Jala saya hubas manang sari-hari pehita lao manadikon tanaon. Tayong mahatan itu hatta di pangukapas 14 ayat 10 tulube. Martua ma akan amate di bagasan Tuhani olat nyotutu di doktor di masohok manasida sian par kilo nasida ena mangiut matu nasida niula nasidai. Tabuan masuk di keluarga nang sisolhot. Na tininggal hon di dongata nang jumulu modingi asang giat matu hatta na mangapuli nasida alani imar tangyang mahita di bagasar rohata be. Amin. Redemita. Songonima titing na masa di mengguta sadarion, akad titing na mangihut boy mata jaha di warta jemaat. Tabigima Korsian week 5.
Marede mahita sian bukwede nomor 40 sada uhut mata pasahat piliata. Sejak raja
batana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Selamat Advent madihita saluh na manginang. Hatani tuhata nagabi barita nauli dihita di minggu Advent na parjuluon denek dosian evangelium ni si Markus bidu 10 ayat 24 sahat rodi ayat 37. Markus 10 ayat 24 sahat rodi ayat 37 ujahama tuhita saluhuna songonon matar surat disi alai di aka arii dungsalpu hapurusuhon odeng makulum ma mataniari jaladang marsidon dang be bulani merdabuan ma aka bitang sian langiti jalahumut talma aka haguguun ni parlangitan jadi idon nasida ma anak ni jolmai ro marhitehon obbun matat hagugoon dohot hasangapun godang laos disima surgonna aka pardi surgo papunguhon aka napinilik nai sian desa nawalui sian suhini tano sahat rodi suhini langit alai sian hawaraima guru hokkamu tudusanna yadung martunasi pucuna jala rukar bulungna botomu nama naung jonok partaunan las suang lisongoni jupang di idahamu masa aka odeng boto ommu nama naung jonok hasosonggopna situtudo hatakon tuhamu nasotu pasalpu bangsoon so jolo songgop sasudinai salpu pe langit dohot tanoon anggo aka hataki dang naulu salpu alayanggo arina dohot sadiharina dang adong naubotosa nang suru-suruan na di banua gijang nang anakipe daholan amai tagam mahamu dungo mahamu aidang dibotohamu manang sadihari tikinai upamana songon halak namar hutasada nama nadikon jabuna disagihod dohwaso tu akana posona tuganup siulon nabi jala disijaga pitui didokon marjaga atong dungo mahamu aidang diboto hamu manang sadihari rotuan napuna bagasi manang dibot niari manang dina tonga borngin manang dina martahua manuk manang ditorang ni arii so tung jupang sahamu modom dina ro ibana topu ay tusaluhutna hamu do hatakon dungo mahamu ima sahatna. Topik dihita di bagasan minggu Advent na parjoloon ima dungo laho manomu-nomu haroro ni Kristus berjaga-jagalah dalam menyambut kedatangan Kristus. Huria ni Kristus nahina holongan di hasomalan huria di guarido minggu Advent ima minggu bonani tahun parhuriaun. Jadi namar tau baru parhuriau dohita. Selamat tau baru parhuriau madihita. Saya bermak sade Januari tahun biasa dia teh. Jala molo nasomal natapake kalender noaeng dan kalender parhuriau di sadok portibion. Holan di huria dui masa. Holan di hita do namar huria na proses di Kristus do nama make kalender huriai. Anggo nasomal tapake do na do na kalender Masehi manang kalender Gregorian manang kalender Gregorius. Ale molo di parhuriota hobartu tahun parhurionima
nunga tapa ujung tahun parhuriaon di minggu nasalpu jala di mingguon targoar ma minggu manang bona tahun ni parhuriaon molo tahun data pakeon di sada Januari pehita martau baru hurian ni Kristus ganung tahun do hita maratven jala 4 hari ma adven nasa tahun ni adven parjulu paduahon dohot paupaton patuluhon dot paupaton napa ngotok kita do molo diguari manang masuk kita tu minggu adven nama ngotok kita doi asa ganup nama bonai tahun parhuriaoni hita Kristen nama bonai tahun parhuriaoni naing maingot hita tu sukun didirita Kristen do beau Kristen doau molo Kristen do hita khobar tu suku ni ahama naung tabahen tu Tuhani saliling na madalani sada tahun parhuriau kita sada tahun nabagas tahun parhuriau ni nasalpu jala di bona ni tahun parhuriau non ahado naneng tabahen tu Tuhani songon hala Kristen hita songon parhuria hita asa di bona ni tahun parhurionon marparange dipaingot hita asa marparange huria hita huria mahita kita menunjukkan bahwa kita ini adalah Kristen huria gerejani hidup dalam apa yang dikatakan gereja apa yang dikatakan iman dalam kehidupan kita tabo do tulu do ulon ni huria koinonia marturia dohot mangulu dope dihita adong dope jupang doi dihita berkoinonia marparsaoran dot akana asing rikot dope hita marparsaora do dongata marsaor dope manang dengkat do parsaorata do dongata manang tabiring dongata pitur mamaus hita pitur tabolok ko bohitay ninna rupaning sape sapa sangguli rupaning ate ulu do songoni ala ni sogo ni rohana rupaning karena dia tidak senang dengan orang itu wah ketika dia melihat holan haliduna dope holan bayangan na dope holan di pikiran na dope jupang wajah ni dongan nai pitor dilului dalan na asing parhuria dope hita tahari kotor dope persauran di bagasan nguluta bermarturia dope hita tahatidak kodona denggan nasihat Tuhani taba buah-buah itu halak marhiti parangeta bahwa kita adalah manusia yang bersaksi apa yang mau kita saksikan dengan Tuhan amanginang parhuria do behita berdiakonia makubasi peduli dengan orang lain hari ini kita memperingati hari AIDS HIV AIDS sedunia dan di HKBP adong do sada badan manang sada lembaga laho manaringoti HIV AIDS ministry guarna lakin di patorang do di bagasan liturgitai pedulikah kita dengan orang yang terpapar HIV AIDS manang bodoh hita berdampingan do nasida ay memang holang tabo to HIV AIDS his ninda do lubi-lubi sian COVID na julu ate, nasalpo ate. Walang tabo to COVID, ini na. Apalagi AIDS. Ay song dope ubat ninin na. Sa sitong na murado ubat ni. Di bawah hamu do ubat ni AIDS. Nasa Jepang dope, jadi saya bermahita ate. Idur pa ni ate, adong do ubat na. Sudi sahik di Portibion adong do ubat na. Nasa Jepang dope sa sitong na. Alay buah bahenon, bahi majo. Tapi bagaimana kita menahan diri molo di bagasan tikion di paingot hita marado pondongata na hona HIV AIDS mana mahita jaga ma diri tarupaning jupang do di tahun parhuriaonon akan ang tabolusi ngulu na tulu hal nakin jala di bona ni tahun parhuriaonon do disungguli tu hita ya manginang. Ada apa dengan iman saya, kekristenan saya? Beta tung, roh Tuhani di tahun parhuriaonon.
Di sada tahun yang tabulus di tonga-tonga ni tahun na tabuluson beta tung rotu hani ikon mangaradi do hita aiso taboto tikina do ingananna lomona do parrona. Dia yang menentukan. Danga dong nama boto suruh-suruh pedang anaki pedang daholan amai do didok dake diturpuk tahun atong songo do hita asar radi managam haroroni tuhatai na baduhon ido nata haporsyai di bagasan ngulu parhurioni dung roti kina masama akan masa dang tarbahen jolma pasidikon namasai dang tuk gogota dang tuk sibahenota dang tuk na adong dihita kita tidak mampu menolak menghindar ketika dia akan datang. Huriani Kristus na hinaholongan Advent farjolo paingoto kita asa mangaradi hita di haroroni tuhata nabadu halihon. Adiga doro orang Kristen tidak hampir diajarkan dan tidak diajarkan supaya kita menghitung-hitung hari Tuhan. Adiga mak. Yang pasti orang Kristen diajarkan dalam setiap minggu Advent na parjulu belajarlah dengan iman. Unang holan pikirat taita pakai manginang memikirin adong di portibion termasuk memikirin nguluta pakai haporsyamu pakai imanmu. Unang holan pikiran mi unang holan pikiran tai rikot dunia pikiran alai tuaha maha porsioni molo sohya tapake manang tak pergumulkan di bagasan uluto dagudang do akan hurang do pe di uluta banyak masih keluhan kita banyak masih harapan kita mungkin banyak kekecewaan dan kerinduan kita tetapi pakai iman untuk menjawab semua itu. Ada apa Tuhan? Rikodo hita maparhukilhon na masa di portibion pakai iman. Terjadi porang masih ada sampai sekarang porang na masa di portibion songo na masa tibigi di tipi-tipi ya teh sampai pola dong ata sabangso neng borhatusi dege naraki bagasan hisap ni namar pasawati naraki bagasan lupa nih ngate merhua matusi gari halak nasing pedang terhona tusi olah sahak gabi bakke namara lupa nih. Kita bukan untuk membantu supaya perang itu semakin hebat, siapa yang menang, siapa yang kalah, bukan. Tetapi bagaimana kita bisa mendamaikan hidup kita, hidup halak Kristen. Kita diajarkan untuk berdamai, mendamaikan, dan lo pajibu-jibuhon mengkompor-kompori rupaning. Tidak. Perang akan semakin hebat jika orang ada yang mendukung. Dan itu prinsip ini orang. Tidak ada yang mau ngalah. Asuga ada dong na mengalah hati. Songon perbadat tei nang dok dongat tei, kan? Asuga ada dong hita na mengalah. Dame dui. Ala sodong bah. Udah na tikos ini tong. Sarupa deh. Sasitong na rap salah do. Tidak ada yang benar. Rap salah do nasida. Adong do hea natuari. Lau do hami tu arah kotaan. Ujahadi kan adong do molo di truk-truk. Di tulisan-tulisan menarik doh bereng juga itu boleh saya dong deh adong do nagyok maju dokon kalau mau pulang hapus pesan nina masuk mungkin adong marana singon narak di bagasan paning ya kalau sudah mau pulang hapus pesan bahasa dong do di chatting-chattingan on halo pa nina HP amat inatani halak rupani ulur songo nih jala hebat nih nata ya kadang akak istri teh ulurang dang klarifikasi selingkuh kau ya nah tuh sunang kau buat pe pain tapi anak ni bapak udah na rupanya teh bisa saja begitu apa kabarmu pa udah makan pain nak tapi mungkin inat teh mandok tuibana si topa warna si topa pain nak baik amat tong diri puluhan apa rupanya menarik deh ale adong do menarik amangin nang hujaha di sada
tulisan ni nadipudi natwari hujaham. Didok songonon. Kebenaran itu bisa kalah. Tapi kebenaran tidak pernah salah. Menarik sekali. Kebenaran itu bisa kalah. Tapi kebenaran itu tidak pernah salah. Nadia mata pilit. Mengalah bukan berarti kita salah. Mengalah bukan berarti kita salah. Mengalah adalah untuk kebaikan. Ido namasa mau terjadi porang. Manang di dia. Tangiakon. Ido halak Kristen. Ido nama rugamo. Dan napa jebu-jebuhon. Pabuku pungu halak rupaning. Dibuat nak kena asing rupaning. Hebat. Baka bang marak ni dongan na rupaning. Oh, dongan do. Gudang dua pedungat ta. Baujung na. Dang salose. Satu adigape. Gudang do persoalan nata adobe manang taparukiloh na manginang. Songa na masa bencana alam na perpudiano nate. Apakah ini karena sudah perubahan global manang iklim sonari na masa nuai ngate. Cuaca na ekstrim. Lalo bandang terjadi di Samosir do dihumbas. Tabo to dia teh. Hancur sudi. Sehingga nih belge-belge begitu nih. Siapa yang salah? Jangan salahkan siapa-siapa. Tapi yang pastinya apakah itu adalah bagian daripada hasil kerja kita? Apakah orang Kristen harus bersekutu untuk merusak alam? Apakah orang Kristen lalu bersaksi mari kita merusak alam? Atau melayani supaya dalam siga portibion? Tidak. Masa aku bayuti bencana alam na di Samosir na di Sihotang ate di huta Sihotang do si mangalab bedo teh dari dihubangi bakar ate ima adong do rasyak kita todong tadi si tangyakon na sida na bermasalah dungi tapi di musiriko do taparhukiloh namanginang banyak sudah mulai banyak orang bermain-main dengan hal-hal yang suci dan sakral. Tapi gimana masa? Tapi ring do namasa na disipahutari. Sasitong nadang buru nenggulan ninna. Buru pusuk, saya nggak tahu entah buru pusuk apa dari mana itu. Si libong dohot si buru pusukon buru nenggulanon ninna. Ngamar tupul. Unang-unang konseling dui. Unang-unang dah. Ngamar foto bersama. Di salon. Begak musi salon dai. Ya. Salonnya udah bagak. Anggus ini pengantin bagak dua teh. Bagak. Adong bulu mata palsu kan begitu ya. Bagak senyum. Benar. Habedung di langgatan. Dia bisa berani bermain-main dengan langgatan altar Tuhan. Saya tidak mencintai nak. Bang mulu bisa mencintai bahasa roh. Marsalo musik. Mulu Marsalo kan haji deh kan. Ini nangkan dihutur di situ. Iya dah. Dah dong halak Marsalun. Dah dong i. Hira kesetrum sudah. Iya dah. Sudah itu ditusuk di tadi si patah patu suku. Ai karang isi Marsalun kita sok manat-manat. Unang asal di judul ki songoni. Ale acik di. Ale tahan di. Paling ale songoni. Asa bagak. Hape dung dilanggatan. Saya tidak mencintai. Narakui bagasan rupani. At sugari iba songoni silibongi ngahutid dos raya teh. Pailai-ilai harus ganteng iba kan begitu ya. Itu kan itu ada do inata buru hobing itu otro. So saya dope di suku penditai. Olo ini datang rupati gini. Ada apa dengan manusia sekarang? Buasa masai. Jonok nama Sudion. Maybe yes, maybe no. Widudah. Bisa saja ya, bisa saja tidak. Alisongon halak Kristen kita unang pula gabi persoalan tak persoalan na songoni. Tetapi bagaimana kita di Tuhan Yesus dungo mahamu berjaga-jagalah ido hatana. Di dok laki de tulu itu ay tu salu nahamudo hatakon ke semua kita. Bukan hanya orang Kristen, bukan hanya orang HKBP,
bukan hajemat HKBP Cibubur tu sudi jol mana majaha hatanon hata mana firman Tuhan memandokkan dungo mahamu berjaga-jagalah, jangan pernah terkecoh dengan apa yang terjadi, bertahanlah dalam iman. Parhasiang haporsot bay taparhasiang may, jangan pernah kalah dengan apa yang terjadi. Hei aduh jaha tarjah mate ilustrasi. Bisa ada mobil, bisa ada bus, adong maina-ina, huru halak batak dorai. Siapa do pahan nih, ate. Ay molo ina ni halak batak, nang pe gudang jagal di tas nih, tong do becuti lupa nih. Ayat diga masahat buson nerohanat tong. Ay masaya dong do becu ni halak batak kontor tadi do. Molo hami parsipirok, wah sipirok ate. Molo hami parsipirok, tong do sarupa becu do tong ate. Jadi naik bus mai bana, dong na julu-jului hita ate nang amang. Sonari do hita tabu. Molo tu dia dong Grab, ngadong mobil ta, ngadong haru karena kendaraan ta. Anggo na julu, na burau majo. Aku hingot dope tahun 95 tu Jakarta, i dope pertama tu Jakarta. Tu dia merbus, marangkot. Tadong nami pesong ni, na dapat tope nang mobil na, buah benon. Mamburu bis meba, si patay liwat ma buson. Merikati, ngamok-mok iba merikati musik karingatam. Jongjong musik. Dari kenaikan sampai keturunan tidak ada. Mah. Enggak biasa tikini rupanya. Jadi inat tahun biasa mah masuk. HP, anong mana kecopetan? Dia biasa dunia julu kecopetan. Kecopetan. Sudah umat tebur. Ini. Rome inat tahun. Ama di bagas rohana. Ditopuk madorana, didok. Terima kasih Tuhan. Bukan saya yang mencopet. Kadang kita mau begitu Amang Inang. Kadang kita bisa dipengaruhi orang lain. Kadang karena kesusahan kita melakukan yang tidak baik. Kadang karena penderitaan yang ada terjadi dalam kehidupan kita, kita cemburu dengan orang lain. Jangan. Itu bukan karakter Kristen. Lakukanlah sesuai dengan imanmu. Apa kata Tuhanmu? Bersyukurlah selalu. Hati-hatilah. Jaga mahamu. Waspadalah. Waspada bukan berarti kita waspada terhadap kejahatan orang lain. Waspadalah terhadap dirimu sendiri supaya jangan kita lakukan kejahatan itu. Itu waspadai. Unang-unang tasalahon halak. Ta'uhum halak marhiti hatata. Hapehi tapi mengulahone. Advent pertama, karakter orang Kristen mengingatkan. Ketika kita menanti Tuhan Yesus yang kedua kalinya, kita tidak tahu kapan itu terjadi. Dan taboto didiai, manangadiga nih. Tapi karakter orang Kristen, dia tetap bertahan pada iman, pengharapan, dan kasihnya. Ketika Tuhan datang, kelak dia sudah bersiap untuk menanti kedatangannya. Tuhan memberkati, kita berdoa. Ali Tuhan dewata, mulai hati di pasat rohanami, ala dipaingot tohami Tuhan, di adventna perjuluun, di nama nagam hami di harorom, asa dungo hami, berjaga-jaga, waspada, hati-hati, tu diri nami, asa unang jut-jut hami terpengaruh, sian akka nahurang narung di portibion, pergugui hami Tuhan, asa marhiti todim diajari ho hami, sungguh hami mahima menanti menunggu kedatangan Tuhan dalam kehidupan kami. Molo tumpe masa pojok niroha pikiran habot niroha ng parukilon. Molo tumpe masa jut niroha di hami. Unang may Tuhan mangabati hami. Laho majamoton diri nami dinamay mahima hami toktong. Harorom ari las niroha doi di hami, molo radi hami, alay molo dang radi hami, ari nagok arsak niroha doi, ali Tuhan di bata, urupi hami,
pasu-pasu hami tarlumobi aka ruas ni huriamon HKBP Cibubur tarlumobi sana met nama gudang satu nama tua partodi hami amang pakulingi hami asa jamot hami di hapor siaon naung sini homi di hami asa gawe jolma namar hapor siaw kami marsiajar hami diaka nang huida hami nahubigi hami asa husungguli hami partodion nami haporsion nami husuku kami ho Tuhan dia do naneng sipatu pon nami tadda namar tuha koko hami tangi ho kami ujumar tangiang disudi aka pangiduan nami sihol ni roha nami diregam ni sihol ni rohai dihai pason tarlumubi aka dongan nami inang sidabu tarburu marpaung inang si majuta berhutapea amang si rait amang si tua si lalahi dot aka todong nami ra naturas nami yanakon nami nadau todong nami Tuhan pamalum nasida dia karwas ni huriam nasya toktong makasih holi rokap ni daging dot toddi patongon rokap hobar tulomon ni roham dia kana makasih holi hasot orang ni danak asa adong tangis ni danak di parsarepion nasida pasu-pasu bortian ni aka ina naung di pasadaho marhiti rumah tanggay asa sorang tangis danak di rumah tangga nasida Tuhan mekel nasida di hamolah tehon nasida ma salu nai molotung pe adong say totong mangigil hamoraon hagabiun hasangapon aliya mang tangihon nasida lehod dalan di nasida asa tarjalo nasida na pinagido ni rohana sidai di hamorao nang hasangapon ni ali Tuhan molo tungpe adong di hami molo nunga dilihoko tu hami saluh nahi ajari hami marserep ni roha asa ingot hami toktong may mami hoko di harorom na badua honi disudi akan hupikiri hami tarlumubi pangaredon nami di pesta Natal anon asiroham dongani ajari hami hupasat hami mangulu nami diho nang ngulu ni huriamon pasu-pasu parhaladom padita nang uluan nami lo manguluhon huriamon asa saluhu na hami radi ingot laho manumunomuho sisa dosa nami Tuhan asiroham mangasahon Kristus Yesus jaloma tayang nami. Amen. Mari demahita los tapasahat ma piliata. Is
cong mahita. Tatanya kon mapiliata. Ali di batama namin na di Banua Gijang. Hodo harorowan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan do na sa ulibasan na mauliutus. Hupasat hami masya na ni lehon mitu hami pilihan na mituho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga tongan ni huriam dot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam mutadahami gudang ni silon lehon mituhami. Asalam girgir hay mandok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan di batama nami rudi saliling-liling na mauliati marohan nami tuho alayra motiho hami di bagasan tahun parhuriaon nang salbui asin roham don napasahatok kami tu bagasan tahun na ibaron huida hami di bagasan nasa tahun ni dinggan di basam buas doho mangalehon barita nauli tu hami asa mardame jala marhasonangan rohan nami ditabay hodo bilangan ni akana porsia akana burju mangului hatam di pargugoy hodo akana porsia do na posom akana mamaritaon habel gommu di tonga-tonga ni huriam tung naso habilangat do sudi dengan ni basam na sa taon ni sian minggu tu minggu siap bulat tu bulan saat rodi sadarion di bahay ni hupuji hami magwarmu jala hupasanga hami maho say gonggomi jala pasu-pasu ma nang huriam tabay maganong ari torop niya akana porsia na marholong ni roha diho say pararak ma harajomu di Portibion say ramoti huriam asa unang sautahi ni parjahat na mga bati hararak ni harajomu say unang luas huriami di susay di gaori manang diliay ramoti ma akan na pinilikmu pay masaha tuhang uluan say ramoti masudi na posom na mamaritahon barita na ulii say jo maakasipilibigu doho parugamo na asing asa doho na sida pasangapon guarmu seramoti jala parbadiyay mahuriam sahat rodi haroro ni Tuhan nami Jesus Kristus Tuhan nami alia manami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmu say Roma harajonmu say saut malomo ni roham di Banua Tungaon songo na di Banua Gijang lehon matuhami sa daron hanguluan siapari si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami tugihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Sorry.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tu todim.